quieres, pues. Disculpe. Estoy filmando, Hola. Ahí está filmando. No quise decir mala palabra. ¿Y a mí? Bueno, yo me filmo a mí como no. Ahí está. A sacar los zapatos. Sí, sí, te va a empezar a coger el cuero, ¿viste? Claro. Esta es la suela toda deformada, ¿viste?